Selle tantsu nimi on gripitants. Tantsuke on osa Eesti Tervisekaitse Inspektsiooni gripivastasest kampaaniast. Tõmbab tähelepanu küll. Aga kas üks seagripi vastane vaktsiin poleks ikka vähe tõhusam rohi? Praegu käib Eestis kõigest tavagripi vastane kampaania. See nõnda nimetatud hooajaline gripp, mis tavaliselt jõuab meie inimesteni veebruarikuu külmadel päevadel, olevat tänavu Eestisse jõudmas juba praegu novembris. Kui haigestute, jääge koju. Ärge käige haigena ringi ja ärge nakatage ka tööjuures kolleege. Mida teha siis, kui inimene tuleb haigena tööle, kui tal on ilmselged kas gripi või ülemiste hingamisteede viirusnakkuste tunnused? Üheks selliseks kohaks ma ei ole küll ise käinud, aga ma olen kuulnud on näiteks kunstiinstituut või kunstiülikool, kus on olemas info, et kui sa oled haige, jää koju. Kui sul on töö, mida sa ei saa lükata edasi haiguse tõttu, siis tule läbi kabinetis see ja see ja võta ühekordne mask, ära levita viirust. 30. oktoobril teatas Ukraina, et seagripi ehk uue gripi AH1N1 tõttu on kolm Lääne-Ukraina regiooni kuulutatud epideemia piirkonnaks. Haigestunuid 200 000 ringis, surnud üle 80 inimese. Surma põhjuseks on grippi ja ülemiste hingamisteede haigused. Eesti võimud aga ei usu siiani uue grippi pandeemia laine tulekust Eestisse. Kuigi ennustatakse, et meil võib uude grippi haigestuda kuni 500 000 inimest. Soomlased ennustavad, et sama grippi laine võib hauda viia kuni 100 soomlast. See on tekitanud põhjanaabrite juures paanika. Igal aastal haigestub grippi kõrghooajal. Eestis on selleks olnud tavapäraselt veebruar, see aasta võib see nihkuda varasemaks. Ütleme ühes kuus 50 000 inimest. Maksimaalselt võib olla isegi ka kuni 100 000 on olnud sellised aastaid. Aga me ei ole neid numbreid kunagi kilvile tõstnud. Oluline on ju see, et inimene oleks terve või kui ta jääks haigeks, siis vahet pole, millise gripiviiruse tüvi tal on, et ta saaks terveks. Et sellepärast ma ei spekuleeriks numbritega, küll aga ei hakka ma ka eitama seda, et ega Eesti ei jää puutumata sellest uuest gripist. Praegu pole veel selge, millal lõpuks seagripi vaktsiin Eestisse jõuab. Tervisekaitse inspektsioon soovitab seni inimestel vaktsineerida ennast hooaja gripi vastu. Eestis on teada olevalt seagripi nakatanud veidi üle 100 inimese. Saluri sõnul on kõik senised nakatanud pääsenud kergelt ning ravinud ennast kodus. Viimastel päevadel on haigestunud arv aga kiiresti kasvanud ning möödunud nädalal diagnoositi seagripp juba 15 inimesel. Kõigepealt inimesed küsivad, et mida ma siis tunnen. Gripi puhul on tüüpiline see, et te tunnete järsku kiiret enesetunde halvenemist ja palaviku tõus üsna kõrgele, 38 ja enam reeglina. Ja kui te seda tunnete, kui te olete reisilt tulnud, siis hiljemalt 7 päeva jooksul, järgneva 7 päeva jooksul jälgige oma tervist ja kui teil järsku enesetunne halveneb, kui tõuseb kõrge palavik, siis tuleks helistada kohe kas oma perearstile või lähemasse nakkuskeskusesse ja öelda, et ma olen tulnud reisilt, mul on sellised sümptomid, mida ma pean tegema. Tervisekaitse inspektsiooni eesmärk on, et gripitants leviks üle Eesti. Gripitantsus on siis mõned näited, kuidas gripist hoiduda. Peske käsi, aevastades käsi suu ette ja magage end korralikult välja. Loodame, et see siis levib, mitte haigus, vaid tants.